Ereng ereng Swkal Chongwi no hook sebai sukrup mani tai chopro buimani pati mungno pai rejak khatini babai ni bekhakni borokni manjak mumbai Budjung Nagar Thanao TTAADC ni EM Ronel Debormani tujol mumbai salkia sekangno Budjung Nagar Thanani pukri hatai amsayo Swkal Chongwi Budi Debormani nogo butok khalemani tai bulai toklebo onlaimani nog sebai rimani bopayungno layo somprai Deborma o pati mungno kitingai belakhe tongphajak tomani amsayo aboni yaklono o kokno saimanka TTAADC ni EM Ronel Deborma abo gino tini Budjung Nagar Thanao EM Ronel Debormani tujol mumbai thanani osi tai nukhung khungnui babaini ni borokni manjak mumbaino o jungjangno hamrolai jago bu tok khlainai no khuk sabani rok bahino tini khe Nakar Sankha tai dosika o Swkal Chongwi mani abo tatal abai baksno bwskangni slotai omahai ereng koksni borokno bu tok khlailia mai goslaikha Nakar Sankha EM Ronel Deborma bahino kogrkha tini ni bisino Budi Debormani no bini baithani sakta mumbai khe tangai rejaknai eba snamai rejaknai bo lukurokno kobokha obahai ereng kok Chongwi mani o nani tai kebo khunjo takan bagi abahai kogrokno hnai kaisa jotono milik tongsinai kaka kaki songbai tai abahai gotna jahate ngiawui jotono song mili laikha para kaisa dau kaka dai Ninmo Hindu bade kurma সারিকনি যে ঘটনানো রুকসাবি যে বুদ্জুং নগর পিএসও যেটা ফাইলে মানে ককলাম তামনি বিসিঙ্গ ককলাম সালাইকা তাপসুদর Tabung gangkai di Bunairok Bunairok boroko ka hamjatani mili tonglai sungdo gangkai tabuk mili tonglai gangkai jate next time sungbo ke phono lasimung roktar di amti hekia sungdo tabung mili tonglai kya Ninmo Sago Deborma